Warga Talumolo dan Leato Kota Gorontalo, Provinsi Gorontalo, ikut bersihkan tumpukan pasir di jalan yang terbawa banjir. Pantauan Tribun Gorontalo.com pada Kamis 4 Juli 2024 sore, pasir tersebut tertumpuk di tengah jalan. Tebalnya mencapai 20 cm Jalan Mayor Dula, Kelurahan Talumolo, Kecamatan Dumboraya, Kota Gorontalo. Mereka mengeruk pasir hanya menggunakan alat seadanya, yakni dengan menggunakan sekop. Septian Payu, usia 16 tahun, salah satu remaja Talumolo mengungkapkan, dengan jumlah tenaga terbatas mereka tetap antusias untuk membantu antar sesama. Bahkan pantauan Tribunkorontal.com, pasir-pasir itu telah ditumbuhkan para pemuda tersebut di trotoar jalan. Tumpukan tersebut setinggi pinggang orang dewasa di mana peristiwa tersebut sudah sering terjadi, namun bencana kali ini yang paling parah menurut mereka. Selain itu juga, Upam Sengkeh, usia 34 tahun, mengungkapkan pihaknya tetap meminta kontribusi bagi para pengendara yang lewat. Inisiatif tersebut muncul karena mereka tidak mau adanya kecelakaan kendaraan di area pemukiman mereka. Sehingga sejak pagi tiba, para pemuda sudah berbondong-bondong datang ke lokasi-lokasi tempat pasir menumpuk terutama di jalan raya yang memiliki tikungan seperti di belakang pelabuhan barang kota Gorontalo. Menurutnya, sebagai pemuda memang sudah tugas mereka dalam membantu ketentraman di lingkungan rumah mereka. Oleh karena itu, berbagai aktivitas gotong royong sering mereka gelakan, seperti pembersihan jalan raya dari pasir kali ini. Download Tribun X sekarang menghadirkan lokal menjadi Indonesia.